Ka, ka, ka. Contoh teuka barapan. Wakilah-wakilah dari tu? Dari Sari, Pulo. Ureueng putéh. Berarti betul. Mandum ureueng Aceh. Hai, sinoe tu baki dari dia lagi sama dah. Tadi ya? Karena di Amerika di, jadi anak sikit ni. Dari Jerman. Di Jerman siapa? Alhamdulillah, alhamdulillah. Wali, Wali Nasruddin. Nyang bloe tiket. Nyang payah bloe tiket Teungku dan 20 ribèe batèe keudika keunoe, nah. Kan di ureueng nyoe ngon coe lingka pinggang nyan, tapi jujak teumpat hana jumlah. Kamoe nyang geukheun nyoe, nyoe meucok watèe kamoe. Soe na ureueng dalam jam tu, nyan itu. Maka dalam masa acara nyoe kamoe hana meucok malam, meungoh ka tajak keunan kamoe pun. Dan kamoe pun hana mungkin. Kirim lakèe hana mungkin meucok. Tapi kamoe lé nyoe, kemah kamoe nyoe. Kamoe keuneuk jak barang boleh droe, teuma ka leubeh di. Cuma nyoe bacut bak lôn nyang ka beuet-beuet nyoe lôn droe ka neujak keunoe. Nan teusoe-soe di luwa nyang peuato-ato program nyoe ban geupeu sehingga kamoe-kamoe nyoe nyang gata meuseukeum di nanggroe nyoe geuteupikan lam buet peujuangan. Nan neucok ujong peumikiran droeneuh sibagoe ureueng tuha kamoe nyang teuka daripada jiôh keunoe. Ureueng ato. Sehingga kamoe nyoe, nyoe nyang ka that boh kaitan éh teuôt, jadi di Aceh, uroe nyoe hana jipeudong di peujuangan, bahkan uroe nyoe jikheun bahwa kamoe hanjeuet lé keu ureueng Aceh. Nyoe droeneuh miseue, kan? Tapi bagi lôn nyan, hana jeuet keu saboh beuban, karena aju nyang kheun nyan glang. Alèh nyan peue lôn turi siman nyan. Meunyoe droe lagèe droe peugah bunoe nyang di Amerika si Dedi trok perwakilan bansa. Nyan lôn turi that. Iklil, iklil nyan si Dedi hana leupah teuka, ya. Ha. Jadi perkembangan awak nyoe di Amerika walaupun jih lôn. Cuma meunan sinoe Teungku Ramli, culan. Meunyoe bagi lôn seumaken hana ipeuruh uroe nyoe dalam buet peujuangan nyoe, hana peukara. Bansa Aceh 4 juta nanggroe. Di luwa hana na 200, itu limong geutinggai, itu nyang geupeuteupikan kamoe. Kan nyan, meunan si Norway, uroe nyoe Jawa ka geupeuglok lam peukara nyoe, ureueng Aceh geupinah. Tuhan kuasa. Ya. Tuhan kuasa Nabi, ha? Tuhan kaya Nabi masih. Hana jeuet keu peukara sapeue. Kan nyan, cuma lam hai nyan lôn rasa seudeh cit uroe nyoe. Peue keu uroe nyoe seubeutôi jih, ha? Sidroe-droe aneuk ban jitusoe droe. Ha? Kayah ka jeuet lôn hana paih cok pulang droe, na yah paih cok teuboh até keu lé cok droe. Nyoe meurasa kamoe lôn hana beungèh, tapi seudeh lam até lôn dikarenakan peue. Ha? Nyoe lôn peugah lé bacut. Péng. Ilôn ka lôn kaji uroe nyoe, peujuangan nyoe, sabab lôn peujuangan 78 di nanggroe, umu lôn 18 thôn, almarhum Doktor Mukhtar. Dikarenakan péng peujuangan nyoe ureueng binéh. Meunyoe peujuangan, ha, deungon geuharapkan bak péng, neupeubuet teungku sampoe meuputéh bulèe mandum nyoe, ma hana geujilét. Nyoe lôn ureueng bangai, sikula hana tamat min 7 thôn nyang meunyoe. Ha, thôn 70 tamat min 72. Ya, ya. Tapi ilôn ka beungèh, meunyoe seandai jih beungèh, lôn cok tindakan lagèe Malaya, ka hana beungèh, lôn cinik cikalan, oh na ék jimuwot. Ha, lé peureté si keuba nyoe. Enggak? Ék na ék jimuwot lé jih, karena lôn ban trok keunoe 6 buleuen sajan awak nyan. 6 buleuen lôn ka jikira nyoe ka trok backing dari macam jikocok untuk pula ureueng binéh. Ha? Keunoe. Ilôn ureueng teulat, ilôn ureueng teubiet dari nanggroe. Lôn di nanggroe. Lôn dari teubiet dari seuh prang. Cuma kebetulan dalam mana itu mulai di pai ka. Ha, mungken jeuet saboh singoh kadang pupuk peureulèe geu lé bansa Aceh. Nyang pat jih na nanggroe singoh. Nyang si Dringkek nyang keumeunang. Man uroe nyoe, lam hai nyoe droe ka cit, ka meutrok meja. Walaupun kana ka lheueh khanduri neujak undang kamoe, kan nyoe kamoe undang pih cit meurumpok, meunyoe jeuet kan, insya Allah kan meurumpok. Nyoe kamoe meurasa bangga, até seunang, kadang-kadang droe-droe nyoe nyang geurakon lagèe teungku nyoe pat. Betul, betul. Nyang kukali geuturi lôn, lôn turi nyan. Idroe hana kon tanda lôn, karena lôn udeb bak teulimong, lôn turi droe nyoe. Man lam hai nyoe, nyoe bak lôn ka jroh that kana peugah lagèe nyan. Alèh nyan masalah lagèe bunoe ka lheueh teuduek. Lagèe nyoe hai kamoe nyan yom cit meudeungoe bak informasi teuntara PBB jaga rumoh full terus nyan. Bah nyoe beuleuheun jak droe keu geutanyoe lé peureté awak nyoe. Ha? Teuntara PBB trok jaga. Nyoe kan rinoe. Rinoe nyang teupeu dari nanggroe ureueng talipon lôn. Ureueng talipon ureueng awam biasa, nyan teuntara PBB hana lôn teupeue lôn peugah, lôn hana ipeuduli. Karena ka lagèe klop bola lôn peugah peukara nyoe. Lôn ka laén uroe nyoe, lôn kilik lé, ka tinggai. Malah nyan teuk lôn jaweueb nyoe ka lôn teupeue lôn peugah kan. Ma uroe nyoe insya Allah droeneuh ka trok neujak dan ka lheueh neuangkée uroe nyoe keu Perdana Menteri dan perwakilan-perwakilan laén, kamoe rasa bangga cit. Nyan, bangsa kan? Kamoe hana. Berarti droeneuh hana rhot angkée peukara nyoe. Soe peukara tu? Nyang keu peukara keu angkée Perdana Menteri, menteri nyoe, menteri jih di luwa. Di kamoe hana kon droe angkée, kon kamoe angkée, ya. Kheun droe wali negara. Dulu payan tinggai ibarat kompeni. Dan nyan po kompeni nyoe, sekretari nyoe, mana itu duit nyan, apa ni? Pindang bom biar. Lôn mai kamoe meujak tu. Dah, kamoe nyan silaturahmi dengan droe. Jangan main lupa nyoe, nyoe, nyoe. Lagèe Abu Turi dia kan. Tahu pakai kan? Cuman kan nyan, nyoe kan nyoe, nyoe, nyoe. Kamoe hana nyoe. Belum mereka ini dalam. Kon mereka mulai api. Bukan pakai-pakai yo cak. Pakiban cinta tu kan. Maka mau di sini. Betul, betul. Cuma tapi nyoe tuan lebih tu, tuan tu belum tu aja kot. Jadi gimana tu memang dia? Bukan maksud nama. Orang bengong ni tu. Nyoe tak asal-asal kami mesti sik besar nang lalu Pauli. Ini hantik dengan dua botol. Ah, gagal lah yang biar. Man, nyoe nyang ka, tek mumet, tek mumet. Mai kamoe ini dalam. Peulai bina bansa watèe nyoe, tam saboh watèe, tapi tipu awak nyoe watèe nyoe, tam tipu nyoe, kan? Cuma masalah salah beutôi. Nyoe na bak penegak hukum. Ya. Ya, kan? Makanya, nyoe saboh watèe, oke, tak ada lagi tam saboh tu. Betul. Hai, kiban lé. Mudah-mudahan meunasah dulu ni mungkin. Kiban kita saboh watèe, ya, Pak. Ya, maka Aceh, ya. Mudah meunasah seperti Aceh, kacau masa boh dunia. Hai, cuma kita sare, bukan bak utameh dalam sare kata penting yang berapa. Ini lagi lôn peugah tak nyoe-nyoe nasi beurah ni. Maka keu mesti jikheun lé sipa-e bacut-bacut, nyan peucat, nyan hana beutôi nyang begini begitu. Peucat, peucat, karena company. Nasi, peng krempeng, nanti nyoe company hana beutôi. Iji, meunyoe ka geupecat, bi rekomendasi, kita jak bak Maladeng kita meulama, nyan peng krempeng dia guna. Ya. Tanyoe peng krempeng ka ada kerja demi tahun 87 uroe jih. Nangka ada dakheun, meukarat. Peureulèe beudé di gampông droe ureueng kaya peujah. Meukarat pupok UN hana ureueng dalam sel laén lôn pupok. Tapi trok keunoe nyoe ban salah. Ibah lôn meucok Jawa. Sedangkan buet lé Jawa. Pakriban Jawa dak peuduek raja. Nyan neukirém perwakilan Norway ureueng Denmark. Tapi hana jadi kirém. Man putra ka jinoe. Hai ureueng nak nyang lagèe droe meutu. Neukirém di Jawa-Jawa di datu gampông droe na cok, ba keunoe Norway. Jeuet bak Aceh. Nyang meukalon Bruno. Mana nyang putra nyang geupeugah lam bahasa Aceh, putra soe wali negara. Wali negara ka takheun paduka nyang mulia, bèk takheun kuasa. Ijak di keunoe. Droe keunoe nyan, droe raja, droe raja, keunoe bèk peugah ba. Ilôn kai baca buku empat trép. Nyoe sinyoe jinoe Jawa nyoe, ha. Jiduek rumoh hana itamong lam kawan, jibaca buku. Peureulèe nyoe na keuneuk peuduek keu imum nyoe. Abak ibi péng, padum péng jibi. 250. Lôn na 250 bi péng. Ha, tapi hana yum. Kon masalah péng nyan lôn nyoe biyum. Ha, nang buet nang peugah putra, buet lét Jawa. Jeuet Jawa teurimong. Nyoe jinoe Jawa nyan inak cok ma ilôn deh. Inak cok aneuk lôn teuk. Keuleubot jih jak ipat nayah jih di Oslo. Na duta, jimindu, halé-halé jinoe. Jinoe peuleueh laju. Paténg na peugah lom. Mak pakriban na peugah lom. Na peugah lom. Nyan sudah. Masalah nyang phon-phon, masalah baik beutôi nyoe. Nyan ditanyoe. Nyoe ka lheueh peue jinoe, saboh teuk ka tamah lom. Nyoe dikeue droeneuh baroe keu dateueng lam. Deungon na baroe dahulu nyan ka geupeugah jinoe nagara keuliga. Bahwa tanyoe beureukan gang mana teungoh nyoe ka dua, ka tapeuék lom. Di nyoe GAM berarti kon beuet. Nyoe nagara Aceh, di langsung laju kepada nagara Aceh. Nah, nyan nyoe, maknanya tentera GAM beureukan. Nyoe ka hana lé takheun tentera GAM. Kheun tentera nagara Aceh. Nyan. Nyan peue? Kafé. Sabab peue barangkapeue bansa droe teuh, nyang meumulia droe teuh, nyang peuyuem buet droe teuh cit. Ngon gob, kan? Nyan nyang jipeubuet. Maknanya deungon peue nyang tapeubuet, deungon lé gob, göt nyang hana göt, gob nyang ngieng. Nyoe kan? Nyan masalah juga beuna nyang Perdana Mantri. Geutanyoe hana tausul, hana tapeue, watèe na masalah sabab asai duek barangkapeue mantong tanyoe teuntèe na sigeujaweueb. Nyang masalah. Di watèe geujaweueb nyan, soe peubuet nyan, wali na inan, droeneuh kheun keu droeneuh lé wali, ka meumeuntroe, nyan ka jeuet keu Perdana Mantri. Berarti droeneuh wali nyan. Droeneuh wali nyan. Kon. Nyang hana meusangkot ngon geutanyoe, kan? Ya. Dan hak droeneuh biasa nyan. Paham, ya? Ya. Ai ka dipeuleueh lôn tanyong, ka nyan. Wali pun bermakna Perdana Mantri daripada abah wali teubiet. Ka meunan? Meunyoe wali nyan meurugikan perak, beda bak teumanyong di undang-undang. Meunyoe wali pun hana bak bicara. Hai kau mana tapeugah, tapeugah nyoe hanjeuet meunyoe nyoe kan, di bubur beureukat manjeuet. Ka teuka, ka teuka dulu. Cuma peue mantong ngon peue peukara jinoe, wali mangkeu nyoe peurintah wali, sinyoe cap BPK. Ka ijak. Ngon banyak meusambung-sambung, sambung-sambung lagèe nasib lôn ka lôn hadap. Mandum gadi leubeh numpang. Cok péng, buat bloe barang segala macam. Sehingga baloh lam plôk nyan ilôn, surat kukirém keu droeneuh hana jeuet teurimong. Ulôn dan lagu ngai jumpa di gurèe ka MPG. Kan? Ya, kan? Ya. Ya. Ini mesti kuterima dengan peugah-peugahnya. Kemudian teuma, deh peristiwa nanggroe paten, nanti orang nang kurang beli. Aduh, lôn culik mata dua uroe baru terima. MPG. Aduh, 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 aduh. Terima kasih. Ha. Nyang peue nyang hana, buet. Mutalihin. Nyang timbak bak maté nyang nanti, nyang teubi kat kuneng. Nyang teubi. Nyang ban teubi lanjut. Dah, dah, dah. Nyang keutom, dua galon, nyang keujak bak penjara baru. Nyang baru free kat kuneng. Lôn itu lam penjara. Free penjara. Kalau dia, kalau dia, kalau. Ka na jijih nyang kuat, ya, dek lôn meuteula ya bincang peukara nyang baji, dek nyang kuat baik. Peureulèe udép ka. Mantong jih. Mantong nyang lôn hana jih peukara, nyang penting talawan nyawa nyoe. Kon keu talawan bansa, talawan rakan seutia, talawan ureueng nyang sajan nyang meulayeue peue. Ya. Ha, trok bak tapunoe wie tangen, mantong nyoe ka meusibah, awak teuh. Pane nyoe lagèe nyan. Cuma nyan hana jeuet tateurimong, lôn jeuet tateurimong. Sabab lôn ban lôn teubiet lam penjara ka peue? Ka MPG. Ya. Peue peukara lôn? Meunoe leubeh teupeu peukara ureueng tuha di Malaysia. Jadi lôn hana jeuet keuhai. Nyang Dan timah hana bri faham jih. Hana ilmu teupeu lah that. Peue mantong dipeugah, dipeugah lé droe. Lôn peugah kah, jeuet peugah sapeue. Peugah mantong lôn meuhôi kah. Nyang peureulèe keu lheueh. Nyang peureulèe kah na lheueh jungkat. Lôn keu lheueh teuma. Lôn urusan kah hana urusan. Meuhôi ya buka puasa rumoh lôn. Nyan mantong kah. Habéh. Boh jipoh, boh jikeudong, boh lusot mata, keunyan ka peugah beuh. Lhèe goe boleh nak rumoh. Kan, paling teuga 20. Lôn sewa moto, kan. Kuturi peungaruh hana that kuat aja. Lôn cok risiko. Teuma barang nyang lôn bloe kan barang MPG, aneuk aka 10.000 nyoe, pistol keu Teungku Muda, keu adék, keu lôn nama dukrèk. Ureueng nyang lé-lé kok kau ngon droe, eh? Ureueng nyang ngon siang, ureueng nyang ngon laén. Cuma sesuai ngon teubiet kenyataan maya sabuta bak peue. Mantong kupi mak ini rumah tu, Pak. Peue? Tergantung hukuman mati. Kon jibila nyang ban sajan ni. Memang sesuai dengan su peurumoh jih nyang sajan droe uroe nyoe. Nyan beutôi beutôi nyan ureueng inong. Nyan lagèe adoe tanyoe, bèk tamah kuto lé jih lom. Bèk balah telepon beukiban gurèe, beukiban gurèe. Kirém beulanja keu aneuk, bèk di almarhum ayah. Kan hana tanyoe janji. Kok keadaan di nanggroe, ada masalah droe, ngon droe ureueng tuha Malaysia. Aneuk miet nyoe nyang lé droe, hana peue-peue. Nyan jabatan, peue nyang geupeugah bak awaknyan? Awaknyan peugah di balon na. Peugah peurangkap nyang woe gurèe ka tapreh kamoe nyoe gitu. Dia mupakat telepon. Meunan cit lôn uroe nyoe na telepon ngon dalam. Pak mantong Kiban nyoe ka trok keunoe, padub inong bi peue-peue nyang na mudah. Bèk teudeuh bak ureueng gampông, bèk jikok maté na padub. Na peugah peue saya lôn, bak peue puta baru bèk, bak cara droe teuh. Ya? Pai meuthong bak cara lôn ni na nyan. Ka tupèh até. Sesuai dengan dari lôn, lôn peurupi keadaan. Ka lôn tamah keadaan. Tujoh boh aneuk agam meunggau beubina na. Ka na geujok péng lakèe 20 juta geujok, 60 geujok. Na lôn nanggroe. Lôn thôn 2000 lôn teubiet dari Sigeut nanggroe. Abéh kem lôn tamong di Aceh, mulai si Amat Kandang, si Amat Yaya. Si Amat Yaya meunyoe laén keumai balot, nyoe leumah lôn bèk keu rupiah. Nyoe mantong udép di Namka. Amat Yaya. Nyang teuntra nyang ka jeuet keu panglima di Aceh, meunyoe meurumpok ngon lôn, bèk keu karu, nyoe masa ikon krek. Lôn han sanggob, lôn beukah ureueng kon gèt, ureueng han sanggob lôn pike nyang lagèe nyan. Sehingga lôn cok saboh peureutôh lôn teubiet. Keunapo? Lôn mantong udép. Ma, ladôm ka maté, kon cahé caheue. Jadi, lôn kheun caheue, lôn dasar. Jiwoe awak nyoe teungku jak bak lôn, nyoe ban ka ibuet hana lagèe lam buku wali, lagèe kasét wali. Bèk tanyong mak lôn, lôn rumoh wali keu. Nyoe lôn tu lé cuma bak ulèe. Lôn ureueng Aceh. Mungkin Teungku Kade, na lôn telepon dua ngon raja nyoe meunoe lagèe Teungku Kade. Pun saba, ka ikuti drama awak nyoe. Nyang keu lôn peugah. Karena lôn telepon. Aneuk nyan antara ureueng Aceh, ureueng Aceh ka neucok saboh sifeuet hana beutôi, neumupoh sabe keudroe-droe. Ha? Peue sabab? Di nanggroe, meunoe nada. Di luwa nanggroe meunyoe iwoe beudé tacok ureueng tatimbak, nyoe ka kon irama. Peujuangan wali hana peunah teubiet lagèe nyoe wali. Ha? Karena peue lôn na lôn baca na lôn deungö. Ayah pakai ureueng sajan lôn, beutôi. Doktor Mukhtar keumawe ngon lôn tadi tiep uroe beuet. Mai nanggroe nyan ureueng awai, ikot ureueng awai. Nyan baru lôn. Meunan pribadi, ureueng awai droe ka mita ureueng awai. Mita nanggroe Aceh lagèe nyoe, nyoe kamoe jinoe buet di Aceh. Sehingga lôn teujadi, lôn beudôh lom, lôn beudôh Malaya. Lôn pih lôn woe, lôn na lumpoe ada ata brôk, hase ikreuk droe lôn buloh beulada jih, iba Malaya kai boh lôn cok lumpoe balek, gèt jeuet lôn. Teunyata trok nanggroe keudéh nyan lagèe Sasbi, hana patôt jih jak geuboh komandan operasi di Pasé Beunteupeu. Sasbi han turi droe. Ubeut nyang kamoe pat leubeh turi. Nyoe Sasbi cok kajak beuseu'um pih jih reugah meucok imé. Si Daud Boneng ka beutôi. Ha? Hai si Daud Simpang Muli. Khanduri si Daud Boneng bukan deh. Nyang teumbok si Naji ko. Berarti ka beutôi Gurée Muli ya. Krisis ma bak seumula beureh ngon ureueng tuha nanggroe, ureueng tuha nyan ka bungkôh bak roh itimak deungon seumula beureuta. Nyan peue rhah hana kan? Nyang peristiwa keunoe ngon droe ni karena droe na di Abah Tian. Nanggroe Tian Daud. Nyang uroe nyoe kan keramat Abu Yan. Ikut termasuk saya Abu Sufyan tu ya na. Kiban data udép jih lam perjuangan, empat nyang thôn 70 buet. Cara. Aduh, cara ni bayar. Kau benci ke dah sama. Sabab nyan kau ata ma jih, ata perjuangan tanyoe tu. Bèk deungon sebab BO kubeue meulabô, bèk meulabô kubeue laén nyang keumah. Ya. Droe-droe ni Malaya nyang putih, tan kamoe hana mungkin mulo lé nanggroe Malaya. Pun hai ni masa perjuangan nyang apa? Ada dalam baik kan? Tak boleh sejarah telepon. Pun hai lé. Tanyoe dan belum lambut nyoe. Niet teuh na laén. Tameulakèe bak Po, meunyoe tanyoe maté beusyahid. Nyoe nyang niet tanyoe, saban sama tu. Peue luwa, peue dalam. Tapi, nyang meurumpok syahid nyoe meurumpok susah dan that. Betul. Nyoe niet. Cuma nyang keujeuet phon that ilèe, geutanyoe manusia. Sifeuet dendam nyoe mandum na. Tapi beuneupeue. Hai lam cit lôn pih, ka hana lé cit. Neupeue nyang nibak gara. Sabab bukon ngon geutanyoe, sabab na perjuangan. Dah, nyan bayi nyan. Jadi, tanyoe, masalah lôn peugah nyoe, bloe syahid nyoe, tapeureulèe dan susah. Dah, dia tak bloe ngon péng. Nyoe teukeudi haba peue dan peugah. Peue keu ayah teuh, peue keu adoe teuh telepon. Nyoe, langkah peudeungoe mawöt ngon nyan watèe ka seunayat droeneuh Tuhan, han leupah tailak. Kon beumakna tapeugah peue kafé, ya, peue tanyoe, hana. Mudah lé tanyoe, nyoe pun di luwa. Ureueng nyang di dalam. Nyoe hana tatu'oh cara bak geumeu'en peue keuh Ngon sipa-i pukon tanyoe. Nyoe nyang ka meulakée sabe, gobnyan meunyoe syahid, meunyoe gobnyan hana lé beusyahid. Peue nyang di luwa tanyoe lé ka glak nyang kuningan nyan. Tapi gobnyan di dalam beusyahid. Dia takheun peue awak droe teuh, ataupun bèk peugah awak droe, ureueng Aceh. Dalam lakée di masyarakat gobnyan beusyahid. Pakon dot niet gobnyan. Di gobnyan watèe geubuet nyoe, lagèe nyoe geubuet, tapi lagèe nyoe balasan. Nyoe bèk bagi droeneuh, bèk na saboh weueh neuh ataupun bèk saboh beungèh neuh deungon teuk gara-gara droeneuh gobnyan peue nyang ka geubri lé Tuhan. Nyoe miseue, nyoe lôn lakèe. Bahkan ya Tuhan, peue Allah nyang ka na neubri, peue nyang gobnyan lakèe nyoe beutroh. Ka meupahala syahid. Syahid gobnyan 100% nyoe neubri ya Tuhan Allah. Nyoe beuna meuka beuna. Sabab nyoe dua. Kon, nyan lôn peugah nyoe kon droe itu. Gobnyan kon laén tanyoe, meusti tanyoe di dalam. Peue neubuet dalam lakèe bak Tuhan kon nyan jalan. Sabab pakon Teungku Fadil lôn bangkét peugah nyan, dari punca siasatan awak deungon sut aneuk mata nyan dua uroe meureumpok. Ha? Padub droe awak nyang drop nyan, nyang ka mandum ngon blah ideungoe peurintah awak nyan. Dan jipeugah instruksi nyoe yue, nyoe yue, nyoe yue. Peuriksa tanyoe u atasan. Ho, u ateueh Malaya ngon Eropa nyan kira. Tapeuriksa hinoe ka hideh. Teuma peue ikab dibui peugah bak ma bui saban cit. Nyang maksud lôn, lôn peugah kan, nyoe pun lah dari sifeuet tanyoe. Tanyoe. Dan di adanya, di adanya beuteupeue nyoe kampre nyang lôn peugah lôn. Peue kampre? Tanyoe na hinoe dalam lagèe bak Tuhan beupanyang umu. Nyoe tacétek. Dan bak Aceh nyoe, meunurot takalon peue nyang ka geupeugah diplomasi tanyoe ataupun sesuai ngon keadaan dalam. Nyoe han tajeuet kheun tanyoe han Aceh nyan han merdeka. Nyoe hana sidroe soe kheun Aceh nyan han merdeka. Nyoe taeu keadaan ka jinoe. Peue nyang ka taeu diplomasi tanyoe, malah peue taeu nyang di dalam nyoe. Nyoe. Ya, kan? Nyang keu lôn peugah, ada nyoe, nyoe, ada nyoe, ureueng nyan hana pré. Dan sidang mahkamah bukan na nanggroe. Meunyoe hana nanggroe, hana leupah tapeudong mahkamah. Ya, mahkamah lé keumah tapeudong. Teuma jinoe bèk tapeugah lagèe nyan. Kan jinoe meunyoe gohlom sidang nanggroe, hana leupah tapeugah. Nyoe mahkamah, kan? Nyang keuh meunyoe droeneuh meuseukana lagèe nyan mandum, dan nyoe tatuntut. Ya. Ya, salah. Nyang keuh untuk masa ukeue neuwoe dari jinoe keudeh, dari Eropa nyoe, ka neubloe rumoh Eropa, lakèe beuseulamat bak neuwoe, bèk lam laôt. Trok keudeh neupeugah nyang seubeutôi jih nyang jroh-jroh neupeugah keu bansa. Nyang neupeugah geutanyoe hana jadi merdeka lé, kapreh lé di ateueh jih. Bèk neupeugah lé enteuk bak teuk-teuk thon keu mulai kamoe dalam. Nyoe keuneuk nyan teuk. Kan nyoe 2004 nyoe wah nyoe peugah. Lagèe nyang ka peugah. Dan tujuan merdeka tanyoe keuneuk ka lewat, ka tinggai likot siribèe korban. Jih baroesa watèe bansa ka teurimong, yo, jijak u Banda Aceh, jak tunjok peurasaan, jiblok jalan, ilôn merdeka, ilôn merdeka. Keupeue dak peulikak bulèe, dak tembak ka troh Jawa jak bantu lah. Wah, ini keumain ni, keumain. Gerak ureueng ramè, kan? Nyan keuh peugah di wali bulèe, nyan ka troh. Nyoe ibarat padé nyang ka lheueh geutanom di wali, ya. Ka umu jih ka kuneng na. Ka taba sadé ngon kong, ndak ka jué di beu, ka jikak di ulat, ka ipot di angén. Mantong ulat-ulat nyan kan, oh, keudroe nyan. Peue tapeugah yoh teuma. Ilôn mah kira na keu tang dia kena neraca ni, gitu. Ilôn kira, dia lam tajak buya kemajuan dia. Cuma kes, oh, ke, perkara-perkara nyang timoh nyang tapeujak nyoe le cit. Teuma lam bidang-bidang nyoe, geutanyoe hana mahkamah. Nyoe nyang peukara geutanyoe, nyan meunurot ileumèe lôn kan. Teuma dalam saboh meuneumat geutanyoe, meunurot wali negara nyang garéh, laén pula deungon gaya bansa, kan. Taina mandum nyang beutôi-beutôi wali-wali negara. Nyang na peue keuh nyata lam keujadian-keujadian nyoe mandum hana pré sapeue pih. Tindakan ureueng hana mungkin deh. Cuma dia bangun nyoe buet ilôn sebagai buet nyoe, ilôn kira ilôn keudroe. Ilôn keuneuk keu ka udép ngon aneuk bukan lain. Kira ti nyoe saboh buet bukan buet ibadat. Meunoe, meunoe, beutôi, beutôi. Meunyoe tadeungoe peue nyang geuteupeue luwa ribat, meunan. Tapi teuingat lôn thon 92. Lôn teutap jeuet teupông uroe nyoe hai lôn peuglah peue peukara ka jeuet lagèe nyoe teujadi. Seandai jih lôn peubuet watèe nyan mungken ureueng nyan bak jaroe lôn, ka lôn deungoe nyoe ngon puak, kan. Nur Juli, Ketua Aceh Sepakat thon 92, musoh Aceh Merdeka nyang keutara. Ha? Hana dua, lôn cuma geuyue lé meutrong karya teuma, utang nyan mantong lôn. Deuh, di rumoh, aku teuka nyang pat ureueng. Soe ka saksi segala laporan. Tapi, uroe nyoe teukeujot that lôn peukara Nur Juli ka keunong u Suwidon. Ha, lheueh nyan ka jeuet meunan lôn tanyong. Meunyoe roh lôn peubuet jak tueng ureueng nyan paki uroe nyoe. Nyoe soe jaweueb peukara nyoe uroe nyoe? Soe po jawaban? Pakon uroe nyoe miseue ban hana dilakèe kamoe nurui, ilôn hana lôn jok péng seukian inoe trép ka keu nanggroe, uroe nyoe lôn hana jeuet bansa Aceh diketepikan. Ilôn, meunyoe lôn peugah lagèe nyan bak komandan-komandan nyang barô inoe, tuléh saboh surat keu lôn, peucat bayeue atra lôn kau likot. Nyoe ka kira lagèe nyan. Keunapo ka main kira? Uroe nyoe le péng gata na GAM, goh that. Uroe nyoe gata nyang dapat, bah nyan sakét ka beurubah gini. Nyoe kon peujuangan. Sedangkan tapeubuet buet Nabi, buet apa Nabi? Inong droe nan tueng cok ureueng ipoh. Lôn mo, lôn kreueh ureueng, lôn mo. Nyoe di Nisam kuburan masa gampông droe. Meuteupông pun tadi, lôn nanggroe. Bèk kacok supir keupeue kamé, supir nyan mandum jeuet moto payah mé. Trok ka tamé peuleueh, keupeue tapeuleueh di awai potong di ma. Seupôt idéh pakai perjuangan na aturan, sebab nyoe perjuangan Islam. Kon salah badan mulai sabi. Salah badan mulai ka kafé, maka jipeubuet iban lah. Ketika ureueng Islam pimpin, iban tapeubuet di luwa Islam. Nyoe soe keuneuk peuglah? Le, le that. Sampoe uroe nyoe di lôn hai lôn teun, lôn talipun rahsia. Ha, kepada yang bersangkutan, bèk preh lakoe kah lé, lakoe kah ka jiteumat di teuntra. Khanduri gampông. Pane ureueng laén, keu kareuna peue keukejaman. Ha, keukejaman nyang ipuwoe aneuk miet hura-hura baroesa galak mat beudé. Hana teukawal, ureueng droen hana teupeue. Ha, inong droe hana teukawal. Lôn, ureueng laén hai jih meudawa ngon Muzakir Mualem, lôn meudawa ngon Muzakir Mualem. Ya kan? Ikheun, keupeue keu meudawa ngon Muzakir? Ijih keuneuk kèe 35 boh ipuwoe malaikat kuat reupah beudé kujok keu jih kiban kujok meudawa ureueng nyan. Mana ka maté kau ureueng jih ka keurumoh lôn. Ngon lôn hai meurumpok meunan cit meunyoe di Norway nyoe keu lôn paleng benci. Nyoe hana jipeugroh. Nyoe meunoe-meunoe tapeulaku, ulah ide bak gob mandum. Ipat ureueng nyang that keuneuk. Mandum igawoe-igawoe teken. Meunyoe bak lôn, lôn pri surat. Hana lom buet teupaksa, buet ikhlas peujuangan, iban buet teupaksa uroe nyoe. Meunyoe ka teupaksa, bakal hanco tateurimong uroe nyoe. Tuhan that adé. Nyan jih lôn peugah peue? Nyoe takira, nyoe. Nyoe bèk anggap kamoe, kamoe kerja di Aceh Amerika. Nyoe tema, ya. Nyan ka beutôi, lôn ka. Meunoe, meunoe lôn sambung. Hana power. Dulu nyoe pih ka turun di Malaya, inoe lé haba salah sapu. Ureueng droen peue nyang teupeu jiteurimong, gobnyan pih peue keuneuk ruwah ka geupeugah. Ka meunan cerita, maka geupeugah ureueng jih cit hana kontak. Betul. Tapi uroe nyoe bèk kon peujuangan buet kamoe, bèk tham kamoe peubuet lam peujuangan Aceh Merdeka. Nyoe kamoe akan, aneuk nyang peunoh akan didendaman. Betul. Soe nyang peukon, ahli nyan soe nyang peureulèe peujuangan. Nyoe akan kamoe turi nyang ureueng peureulèe peujuangan. Ha, dah. Bèk ya tham-tham kamoe peubuet peujuangan keunan nanggroe Aceh nyan kon privat, kon ata pribadi swasta. Ya. Nyoe nyang pat beu-én ingat. Ya, benar. Nyoe prinsip lôn. Ilôn kamoe ilôn hana lôn piôh. Bèk dikeuban dipike lawan nyoe ilôn hana lôn jok péng 500 krona sinoe, ilôn lôn piôh peujuangan. 4.000, 5.000 jiteubiet péng lôn tiep buleuen nanggroe Aceh nyan. Nyang pajoh kon ma lôn mantong. Aneuk keumuen, aneuk keumuen adoe ku, rot keuluwarga ku inong, rot droe ku lôn nyang keureubeuen, mah makan mantong nyang mat beudé. Peue kuarah di lôn inong untuk timbak keupala? Mungken jitimbak keupala. Saya baca. Lôn, lôn peubuet ureueng didik nanggroe. Trép lôn didik ureueng nanggroe ngon droe-droe nyoe didik ureueng nanggroe. Nampak? Nyan jeuet lôn peugah, sehingga lôn teujadi. Lôn peugah teubuka, droeneuh deungoe, droeneuh deungoe. Ukadé mungken kutahé droeneuh hana pernah deungoe dari lôn Malaya. Mungken deungoe dari bak kantin Seujang nyang jak Putrajaya. Jaga bak buah nyang jak meukai Pandan Ri tu, ya. Ka meunan? Hana deungoe. Lôn, lôn teubiet peukara di nanggroe Aceh, meunyoe geuwoe peureute gurèe, lôn payah lôn poh gurèe, lôn poh ureueng laén lom. Nyan ban peurintah. Nyan ban, nyan peurintah peue? Syarat dari Malaysia. Seupôt surat, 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 lôn gentleman. Gentleman. Nah, bèk kupeugah inoe luwa lôn kupeugah. Gentleman, dah surat perintah ka kupeugah, ijok surat, tanda tangan droe Malik. Peugah abang. Lôn sakét that. Hana mungkin lôn poh peureute-peureute nyoe. Abang Ahmad Dewi pun peugah. Abang Ahmad Dewi. Mama. Nyan mudah ingat, meunyoe lôn tem, kon meunoe prang Aceh. Baik. Lôn tem. Pula pun. Meunyoe droeneuh, lôn tem nyak poh droeneuh. Droeneuh mantong Aceh, droeneuh mantong guru perjuangan. Menang saingan politik. Abang Ahmad Dewi. Masnun. Masnun. Ha, itu. Kiban cerita Masnun? Dia tanya mana mulai peue buat tu. Teungku Ramli. Buat. Dia tanya mana Ramli peue lôn rayo. Ban tanyong sampai kadang lôn thon tu tanya udah ba. Tiga tanyong ada nama lubang keluar bukan peue, peue peugah Teungku Ramli. Hai peugah droeneuh nyan peue-peue lé droeneuh ka lôn blah deh. Ka peugam. Tapi nyang ka nyan dua anak cerita. Tapi nyang hana timoh lom, bukan bagaimana mereka. Hai, ka nyan. Tapi gam ada yang masa jauh lom hana timoh. Hai, nyan bukan nyan. Beutanyong, nyan sang mikir kau dong yang ada cerita nyan. Hai, tanyong sama tapi hana jadi buat kan silap atau apa. Ya, kadang ada MP kan ada nyan. Kalau MP musuh kawat lah ni. Hai blah abu, menjaga abu. Ada yang mantuk, mantuk negara ni. Baru-baru rumah, rumah tu, cok lama alam saja nak kerja. Kon nyan pun dah. Dan pun lah nanti kan. Nyan langsung tikurun-tikurun. Nyan tu merasa. Susah nak ya, rumah, rumah, rumah. Hotel merasa yang tinggal lagi 2 bulan. Hana kejap, rumah, rumah, rumah. Hana kejap, boleh. Hana kejap. Rumah tu dua kau jak rumah lu, hana lebih. Ya, lakèe pèng ngon paspor. Macam memang. Kami ada pasal di 28 datang tahun. Peugah ilong penjara banyak ni. Nyoe kurang nyoe ada baru. Kan mungkin silap droe lé ilong. Lôn ingat dah. Watèe gua jawab lôn masalah paspor lah. Mungkin. Nyang droe mantong alam lôn tak jawab bila MP, MP lah dia. Banyak berusaha dia. Ya bukan? Mungkin dia kelabèe-kelabèe di ilong, mungkin boleh sih. Ilong hana, ilong hana cap lalu. Mungkin hana turi ilong boleh. Cap inoe dulu. Apa dia lebih berarti? Inoe dulu cap. Nah, itu kayak bang, nyan dah. Nyan memang tuduh. Tapi keudroe-droe di Malaya hana keumah peugah nyang beutôi meunanggroe. Maka jih sidroe benci, sidroe gaséh. Watèe gaséh, gaséh itu benci itu. Am buta-buta mumang di nanggroe, mumang lôn jak buet. Padahai geutanyoe taseumike nyang saban. Teungoh taseumike bahan prang, teungoh taseumike idea nyang gèt keu awaknyan, teungoh taseumike taktik nyang jroh untuk ipoh Jawa. Eh? Nyang ban kutajok, kujok barang bak Abang Min ureueng nyan. Barang eh, barang eh, boh nyang segala macam. Kai beudôh jak lampah, ata gurèe ramah segala macam. Payah-payah ngok. Nyang ipakèk, kamoe tuan-tuan ka ata gurèe ramah. Oke, dari kira sama tu. Dia leubeut-leubeut nyan, dia nak kata, ya. Ya, bloe-bloe lagi, yo, kan, hai tu. Masih, yo. Nyan ada kubah anak ni, bak lôn, kan. Muphom, ya, kan? Lepas ubah, ya, kan? Nyan teungku nyan kon péng peugam, nyan. Ipak, ya, dua aku. Ngai ku ngon si jih, Mahdi dupeue nyang di inoe. Péng malèe ramai. Bloe barang nyan kira woe keudroe. Cuma lôn peugah bak po teumpat nyan pakriban nyoe. Hanyoe keu bansa Aceh, kon ada nyang peugah bukan ata bansa Aceh teungoh jak buet. Ya. Di pakriban jeuet keu barang nyan jeuet jiolah, maté keuluwarga teuh mandum. Nyan laén memang. Peue nyang hana lôn peubuet dalam. Dan Teungku Usman Hanafi peue peugah. Nyang meunyoe tacok moto lôn, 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 kupeudrop bak teubiet. Lôn woi moto lôn pih deungon rahasia, tapi teukeupeu ni kan. Goreng kosong dah. Kali berapa tahun jiwa ijtimak ulama di pesantren. Teungku Ilyas ni, Teungku Syafi'i ni ada ilmu mati. Karena didik, ha? Anak seidi jikam bèk geukeureuja gobnyan sibagoe DPR. Keuneuk peudong di Buni Bleuet Tanjong Padang, kiban datang geutanyoe. Jipeue Yahudi, jipeudeh di Malaya, jiwoe na lé lagèe tu. Kan, tetapi sayang perjuangan, ureueng di Aceh, ureueng gampông. Karena nyoe Main, hukum tindakan. Masa Tuhan nak kiri, nak kiri, dah bloe nanggroe. Ni saya guna bloe nanggroe. Nah, walau ureueng baru boh, ya, kalau lupa, ya. Jangan bloe di nanggroe. Nak putra masuk perkara. Kon perkara pecah belah. Perkara kiban terhadap Jawa. Kon lôn nak reubah panglima nanggroe, pujoe keusiang, gawai kon meuntroe pungoi. Cok kah ya, ya awak peubuet nyang beutôi. Bèk poh ureueng malek, meuntroe malek jeuet tanyong. Hana sapeue na peue jeuet, deungon ikhlas até na, na maté. Nanggroe merdeka, até ulôn. Kaya kan? Oh, pangkat. Makanya keudinoe sayang ureueng hana tu'oh lam peujuangan, beureukan ban geupeuduek lam peujuangan, na nyoe seakan-akan singoh laju nanggroe merdeka. Lôn bertentangan ngon Said, supaya keu keudeh. Lôn jidrop di Said Anan, di Said. Nyang keuji kalau buka tu 80 kureueng keu 88 ni timbak tadi. Kalau buka padon ni. Ha, bèk kelamat. Nyan mungkin mawai keuchik di Matang Sijuek. Geudrop tu. Kita tarik dari cuma, memang nampak lupa ureueng dia. Na masalah kawan, nampak lôn pun meuleupah bendera dah. Taturot, tasayang, man, tapatéh, meulayeue, ah. Sebab pun lôn bagi mungkin gurèe nyang teupeue, 88, 89, sampai 90 lôn mat keuangan paké ngon Jamaluddin Ahmad Najib. Pak gurèe tanya, deuk droe hana laén kamoe nyang intat péng, lôn mat keuangan dua. Paké. Nyan sampai thôn 90. Ah, inoe lah. Tanyoe hai buet nyoe mandum nyan kon Aceh si A, kon Aceh si B. Nyan lagèe nyan. Jadi, tanyoe mandum. Bah, bah nyang phon hai lé bah bu luwa nyoe, tanyoe pih kon tanyoe nyoe. Sang hai bu meurot ka lôn jak-jak rumoh, bah taeu mewah lagèe nyoe. Tapi nyang ulèe jih han merdeka. Ka. Nyan ka lheueh, eh? Jinoe saboh cara, Pak Yuk, kelompok lôn ka lôn tuan nama lom. Nyoe jinoe dua ureueng droe, dua sigoe dua di inoe, nyang aneuk kleng nyang na pai, nyang mak buet inoe. Aceh Merdeka, mak jaroe jih jinoe. Ya. Bèk mak jaroe jih mandum jih cap ureueng inoe keudeh. Buet peugah nan-nan tu, Iqbal. Ah, Iqbal. Nyan jak peubeureh ureueng nyoe, beusaban buet nanggroe. Bah jih kapla, bah lumpoe bèk cap gob. Eh? Yo, beutôi tu nyang peugah Iqbal. Nyan lôn leubeh teupeue. Nyan keuh nyan lôn peugah haba. Si Iqbal, phon trok lôn keunoe, jih nyatong di ba airport. Oh, sudah. Bang, lôn ci peutang tu. Jih nyatong ngon si Punan, awak sinoe kumpul. Lôn jak bak Abu Rayeuk. Peue kheun jih? Keunan bèk jak, hana jak. Ka teulah aki lau. Jadi lôn pike, kiban cara aki lau, keunan kai meunan sehat. Jadi oleh karena nyan iba langsung jih keudeh. Lheueh manoe-manoe duek, nyan lôn seumayang. Ipeugah, itanyong masalah Gurèe Rahman Insa Daud, langsung nyan ilèe. Gurèe Rahman tu na adik nyang paling tu. Nyan geulai droe gurèe. Geulai droe gurèe. Ipeugah Gurèe Rahman MP, pengkhianat hana ampunan lé. Nyang Insa Daud. Nyoe bukti nyang pat, nyan peugah keu data nanggroe tu. Lôn saksi. Nyan lé teuma macam-macam, macam-macam ipeugah keu ureueng nyoe. Hana muali sampai nyoe-nyoe ka ipeugah pengkhianat, hana jak lé keunoe. Ka pecah blah keunoe watèe lôn jak. Jadi lôn lôb raji, iboh lôn keu imum seumayang, keu imum Yasin. Lôn bungkai. Ithon lé lôn theun. Lé Abu Yasin sampai mupat. Peugah po nyoe beutôi, peugah po jih beutôi, lôn teuntang. Hai syedara lôn. Geutanyoe lagèe ka trok keunoe saboh ma, saboh yah, wai lôn. Hana ureueng laén nyang tulông geutanyoe. Hana le geutanyoe sinoe luwa nanggroe. Beusaboh kheun, wai lôn. Beusaboh pakat, ureueng that-that tanyoe beusaboh. Nyan lagèe ibarat peunyambong lôn peugah. Ka geusak kayèe u dalam, geuikat nyoe geudah, adak taroh lam batèe bapa. Phon tanoh puput, insya Allah akan maté lôn. Tapi nyoe lagèe nyoe ceuri-ceuri bansa. Sabe geupeugah wali lam buku lôn baca watèe Malaya lôn peugah, dan até nanggroe. Nyan sabe geupeugah yue peuleueh rakan yue peuleueh musoh. Tapi peue pasai nyoe jih, ih, peuleueh musoh bini rakan. Nyoe lôn pikiran. Dan mama nyoe. Watèe lôn jak lé bak wali nyang meurumpok wali, meurumpok meuntroe, Doktor Zaini bin Ahmad Bakhtiar nyan cari, Doktor Sweden. Sweden, kamoe ba péng, 14 ribèe leubeh nyoe. Lôn nyoe ba nyang palang péng lôn. Trok di lakèe tiket lôn jok, kira wak. Neubileueng nama mandum. Di bak watèe nyan ka, na roh lam kawan sidroe, tanyong péng nyoe dari nanggroe kirém nyoe pat itu ya, na keutimang meuntroe, sudah hana lôn jok. Bak watèe nyan lôn woe, nyoe keunoe watèe trok keunoe lôn konten Maya Putra. Bak soe neujok péng. Bak ikon meuntroe. Hana geupeugah. Bak watèe nyan Maya Putra konten meuntroe. Geutanyoe na dawa-dawa. Ka abéh Maya Putra. Nyang laén teuma na peulaén-peulaén lom sinoe. Na haba dari Malaya keunoe, kirém dari Isra. Ui, Ibrahim di Kebal Balum, poh 9 malam, cit polong. Lôn hana meuteuguru peue atu. Nyoe bari, Masa Daud ka jitembek. Kayèe peureulèe rapat di rumoh nyoe. Nyan di Kebal peugah. Nyang teuma na informasi nyan diteubiet keunoe buet Isra, si Kebal teurimong, dikirém bak Tun Nasir. Bak Ustaz, meuruah teuka-teuka. Ka meugah abang, ka ini. Bahwa dengan abang ka ini po, ka ini. Jadi, lôn bi thèe bak ureueng laén, na dabeuh nyan na bak keudè, jok abang that kamoe dalam. Bablah kreh. Nyan abang that kamoe keudè, ka ini po, idéh ka hana meuné tu. Ka jak preh abang that ni apo. Hai. Jadi peugah dia, peue peugah bak dia, bak droeneuh jak tu. Nyan watèe lôn trok udeh, watèe lôn neuwoe u Sweden, watèe lôn neuwoe u Sweden, péng-péng ngai malam nyan. Geudrop lôn Bang Mutia. Si Mudakir tu. Syarif, Bang Mutiar, Ampon Sarong, Karya Rahman, tamong lôn lam kama Bang Mutiar. Watèe trok keunan nyang tiep bak. Nah, lam Bang Mutiar tu. Dia tu lôn tiep dua boh asèe. Hana teupeu bina. Lôn tiep bang goblok. Tiep video. Kon tiep ubit. Tiep kama. Kasèt. Ah, kasèt ubit, tiep ubit. Lôn peuduek. Tengok ada buah pikir kamoe na soe. Kalau tu lagu lôn rekam. Atra si Usop Cumbo. Bak rumoh Bang Tek, abang rumoh Bang Tek lôn rekam. Nyang keunan jih na. Nyang lheueh nyan teuma lheueh duek-duek, i Syarif itu dikit. Kan tete. Lôn deungoe. Rohong ka. Kalian, oi, oi peugah. Gurèe Rahman empat. Ayo, watèe nyan, idéh Malaya lom bah. Nyan hanjeuet ureueng ni. Nyan ka jeuet pengkhianat. Keunan langsung bak nyan. Bang Bakhtiar keu nyoe kedatangan droe ni. Nyan han keu Abang Ishak Daud, hana guna lé ka keuhai keu. Nyan cak nyan keunoe teuh jih deh pun. Ipeugah nang deh nyang teuh hai pun. Jadi lôn bisu nyang teuh hai teuh nyoe pun na nyoe. Droeneuh sibagoe ureueng tuha. Kamoe manggap droe-droe nyoe sibagai seutah-seutah wali. Kamoe manggap droe ureueng tuha kamoe sinoe. Rayeuk lôn beuhaba nyang mulia. Droeneuh beuna saingan. Nyoe ibarat kupi, beuna saing kupi. Nyoe ibarat ureueng peugöt rumoh, beuna ayah anoe. Beuna turi tungoe lôn peugah. Beuna turi batèe. Beuna turi tanoh. Nyan mandum na pat guna hai dapoh dan hai dapoh lôn peugah. Boleh, boleh jujur. Haba idéh nyan dari pane? Isra. Nam nangkot nyang raya panyang. Nyang lubang keu-keu, Pak. Ka ci jukat ku raya panyang wajib. Ini mana lu haba tu dari mana? Hai. Lôn peureulèe deungoe nyang Man jak na nyang bidin ubah. Hakim ni Allah. Romli. Meuneubeue gurèe pih saja lôn. Dan Ishak Daud gitu ya. Ya. Mana peue beurangkapeue nyoe, peue nyang ka neudeungoe nyoe, nyoe teknik, ya. Peue tu? Teknik peue itu? Teknik. Teknik jih nyoe. Ha, salah, nah. Pakon. Nyoe soe nyang kheun, MP gobnyan nyoe balong, beutôi. Saboh. Keu Ishak Daud pih beutôi. Pakon beutôi. Nyoe nyang yue MP pih takheun meuntroe kan juga. Hai meulalu lôn. Dan nyang bi lôn, bi gobnyan. Nyang bi beutôi. Pat soe beutôi, ureueng laén sabab hana peue kadang gobnyan. Tapi bagi lôn, lôn teupeue kadang nyan dan meuntroe teupeue nyang keuneuk meuntroe. Dan droeneuh neudeungoe kheun jih nyoe ban keu meuntroe. Dan kira kon lagèe nyan nyoe sapeue hana teupeue nyan tu. Ha, nyan tu. Dan kira kon lagèe nyoe teupeue, nyang pada jadi ada budi badi lé. Jadi nyang ini kan, ada juk dalam jadi nyan. Nyan, nyan masalah dia nyan. Peue nyang jadi nyan? Nyan dia masalah nyan. Nyan bèk-bèk nuka. Ka? Paléng hana itu beutôi, jeuet kheun kabeh. Nyan baru. Nyan masalah banyak. Betul? Sabab itu hana jiteupeue. Cuma banyak, itanyoe memang meuti-meuti dipakai sabab ureueng droe tu. Peue nyang keu MP? Ya, kan? Tapi, di gob sabab hana jiteupeue, jieu keunan jikheun. Tapi bagi tanyoe, dikeue droe, nyang penting keu, ya, keu baliau. Hai nyoe lôn ka deungoe, nyoe keu lôn bagi. Droe na urusan nyan tu. Hai dudoe cabut na di bangai siunoe nok bai, kira keudè. Hai baru datang nanti. Nyang keu, hai nyan, nyang keu cuma beri nyang perlu. Nyoe masalah nyan tipu apa? Jadi nyang keu aduen gunanya. Kumulung satu, soalnya nek nung. Nek nung na di ai, nek nung dunia kan. Gobnyan cit geutrok jih ulée geuta. Nyoe keuh lôn peutrang nyoe lagée lôn peutrang nyoe cit ata baroe. Dan ulôn meunan cit. Pandangan gob mandum, tapi droe hana. Nyan beutôi jih. Betul, betul. Jadi, nyoe nyang di gobnyan, oh, dia putra nyan, gobnyan pih baru seunang até. Berarti nyoe dasar. Bi pantas lé di gob. Sabab gobnyan na, tapi hana geuakui lé ulôn. Bak tuléh lé sidroe nyan. Na bak seublah na. Tuléh. Tapi ulôn hana, dah hana geusen. Dah hana akui. Tapi lantaran ka na dipeudeuh lé gob laén watèe galak. MP nyang anggota siblah, ya kan? Eh? Nanti siblah gak, ya, beutôi, siblah. Tapi bagi ureueng nyang teupeue nyoe, hana geupeubeutôi. Nyang peugah. Jadi, lôn peugah nyang mandum, dak peugah nyoe gampông ka lôn peugah. Nyang keu nyan. Ka? Hanya meulati masalah nyoe. Meunyoe masalah Ishak. Maka keu lôn kheun beutôi. Ishak keudroe hana jiteurimong sidroe mandum nyan ka tu'oh bumoe. Masalah. Siapa dia ajak? Siapa tu tadi pihak yang Tadi dah ada jak mak. Kalau dia mak tu. Kalau dia mak tu ni. Ha, kami bukan mak. Yang tu kau sabun. Kalau Islam ada hak mati. Kan betul. Yang kejam tu lôn peugah lôn habéh teupeu aja tu. Memang gob hana habéh kan. Ilôn watèe nyan Ishak Arab, saya malam tiga lôn jak rumoh. Bahkan isu nyoe ka teupeu. Tapi, sabe teupeugah bak Ishak, Ishak deunang. Sabe kheun Ishak. Surat gantoe sidroe nyoe lah. Karena teubiet gantoe jih lagèe peuluk. Ha? Peuluk Ishak. Ha? Peuluk Ishak depan cincin nyan. Cincin gam nyan. Jih pih seunang that até ka troh Ishak. Ka ipeuluk nyan depan. Di, lé ureueng nyoe keuh seubab nyang inong jimat. Tapi Ishak nyoe hana jiteupeue. Nyoe nyang masalah. Na ayat nyan, watèe deungon surat nyan bak Ishak. Itu guna beurah sidik na. Hana sidik jih gob. Jadi watèe nyan kheun Ishak balu. Nyan kheun kala nyan. Ilôn hana kuteupeu watèe nyan. Awak nyan, nyoe peuduek awak nyan watèe peugah nyoe saboh. Menurut bina awak nyan na. Nyan Ishak sigohlom ipeuduek nyan, ijak peugah bak ureueng tuha lé, na ureueng, na ureueng. Na meusaleh. Nyang meuteumé. Nyang keujeuet di gob watèe kalon jih meu'en, jikheun macam. Nyoe ruah saboh nyang kheun jih hana jiteupeue nyoe. Ini cicak baju minum ureueng gob. Nyang keu teknik jih lôn peugah salah. Man watèe ka teupeue nyoe ka teumpat keudroe beugöt. Man, meunyoe teknik salah, nyawa ureueng meulayang bina, bukan cerita. Berarti ka teumpat. Nyoe ka teumpat. Ha? Dengar ni. Jadi, sampai si Ishak jinoe sibat ka pujoe. Nyoe teuk neudeungoe na di lungga nyan. Jinoe sibat ka, Ishak lah nyoe jih lah. Ka, jinoe. Tapi pakon ureueng jih ka keujih. Tapi nyoe dasar. Ilôn lôn jak. Oh, nyan bak puwoe jih. Ha, bak puwoe watèe peurintah woe. Hai jih keuneuk bak dua meunurot. Tapi lantaran UN masalah deh. Awak KDN hai pi, bak UN, su hanjeuet. Nyan bak puwoe jih. Ilôn keudroe lôn teupeue jih sideh. Watèe nyan deungon preh di Robert, Cikana haba kana udara. Ha? Di lôn teupeue lôn deungoe haba nyan. Di si Ishak, cai preh. Ka, nyan ka baru buat tu kan. Preh tong. Ya. Jadi, itu, watèe nyan, watèe ka lôn teupeue nyan, Ishak ka beurangkat, dari pun lé sini nyoe. Hai di meunoe-meunoe Ishak. Sabab jih teurimong haba lagèe laén. Nyan si soe nyang ka syahid nyan. Wahid Batin nyoe, peue nan? Ngon si Dini nyoe nyan si kan Ahmad. Bang Jack. Ha, si Jack. Ha? Di ngon si Jack, si Jack ka peurintah ureueng lagèe nyan. Keu lôn bak sidin, hai Din, Ishak meunoe, meunoe, meunoe. Uma hai Teungku, lôn meunyoe lagèe nyan peugah aju meunoe. Nyoe, inoe meunoe-meunoe nyang ka peugah. Ka gaya barong gam nyoe. Jadi, di dunia dan jeuem nyan belum nyambo, kebetulan meutroe na nyambo. Nyang keuh, troh lôn tadi hana peugah laén, hai meutroe. Di gampông lagèe nyoe. Jadi, jinoe laju neutalipon si Jack, neupeugah keuadaan nyoe. Lôn cerita deungon Aisyah. Nyoe keuh geubeuet lé meutroe keu si Jack. Si Ishak bèk ka peugah sapeue, jih na ureueng wilayah droe. Na Siwan sinan. Nyoe Ishak nyoe akan jiwoe ngon Siwan. Siwan keuh nyang jaga. Di bèk peue nyang ka jiteurimong awak nyan reuncana lah. Dak keuh, keu peurintah nyan baru awak nyoe nyang ka Medan, nyang ka preh, ka Sapreh dah tahu. Ka, kali nyan. Bisa, watèe nyan. Teungoh mita cara ibadah ini. Bisa, tahu ni ka ngon buet. Ha, ya. Nyan jih mantong hinan. Di troh Singapura, alhamdulillah, mantong gobnyan hinan, gobnyan leupah hubungan. Mungkin hana bukti. Dan peue keujadian nyoe itu? Galang keudua. Bak nyoe beuleupah. Jadi dak lagèe nyoe na teumpat di tanyoe nyan. Dah itu. Tapi han gampông jih, banyak risiko juga. Nyoe risiko. Nyoe hana nyoe jih hana teumé. Masalah ureueng. Jadi na padé-padé droe nyang peugah, nyang seubagian dak that na peugah pih hai padé. Nyan na nyang peugah hai padé. Hana padé geutai nyoe. Tapi nyoe nyang seubeuna lôn peugah nyan. Nyang geuyue. Ha, dan lôn nyoe ya, masalah nyoe, pasai han ka teungku, pasai lôn. Nyan lôn kheun maya. Bak beuawak pasai keudroe hai padé. Nyan si Isra, ijih peue keunai keubah awak droe sinan di Medan Lapan, peue teungku, sehingga laporan lagèe nyan, nyoe wallahu alam, mungkin na. Tapi nyang cara jalan nyoe lagèe nyoe. Kejadian. Ha, kejadian. Ka jeuet. Sama tanyoe, meunyoe inoe bak Teungku Zakir, bak Teungku Iqbal. Na peugah tanyoe. Bak Teungku Zakir, bak Teungku Iqbal. Lôn hana peugah sudah, nauzubillah. Nah. Bak awak nyan hana, pakon. Lôn meunurot lôn teupeue nyan peureunah dari soe, soe nyan trok keudeh. Hai nyang keu su bak awak nyan. Isra. Isra. Ikeu dari bunoe keunan peugah awak nyan. That lôn peugah ilôn, nyoe ban keujadian. Dan jih mungkin na basa aki dua nyang laén, hai patéh lôn peugah. Sabab wilayah laén. Di nyoe, lôn peugah ilôn nyang lôn teupeue dan nyang lôn peubuet nyoe. Di jipeugah di jih lagèe jih, hai, mungkin hai patéh, dia dah peugah. Nyan payah huköm sabab droeneuh ngon meuseura. Ka jeuet. Beleh, beleh, beleh. Di Teungku ka di ngon meuseura. Geuteupeue nyan. Entah nyan mandum nyang hana kheun meuseura, hana beres. Hana beres. Nyan geuteupeue ngon tadi. Sabab peue lôn peugah lagèe nyan. Jinoe troh gurèe u Sweden. Geutelepon wali geujak. Hanjeuet hai bi meurumpok. Kiban, kiban. Wali, wali geujak. Maka geulakèe bahasa ini langsung. Nah, nyoe meuseura, ilôn dari nyan. Peue keuh ilôn sabab, hai peue dalam langsung ilôn teupeue cit. Di meuseura na sesuatu nyoe nyang hék that dapat dalam mikir, na keuh nyang peue-peue adat nyan. Nyoe keuh lôn pih, hék bagoe lôn saran dak lôn, lôn peugah dak lôn hana lôn. Sabab jih na aki jih peunogon. Ya? Nyoe keuh lôn han tapeugah di meuseura nyoe ban nyan, tapi nyoe baru dah nyan. Hai, dak keudroe dari Siam kiban bah. Sementara kan sampai nak menutup. Hana. Nyoe lôn deungoe peristiwa Siam lôn peugah. Undang lôn meuseura lôn, pesawat dari Kuala Lumpur KLIA u Kelantan. Keumudian hana lôn sewa keureta gob lôn pandu keudroe bak Darmawan. Lôn undang boleh. Ha, trok bak Darmawan, lôn meuhôi Darmawan, lôn cok keuchik apa jih. Ideh rata keuchik jih sempurna barang pakai ia orang jak. Umum jih. Jadi trok keudeh, geuduek meuseura, geuduek karya, ayat tu lôn lagèe lôn deh, nyoe pat hubungan nyoe. Halo, Cik Gadeh, Cik Dai. Lôn kana bak stasiun Tapui di Jala. Beuh? Ha. Nyan sép ka telepon meuseura, nyan ka telepon karya, yue cok lôn. Cok lôn dia geupuwoe keunan, meuseura deungon baju bu, baju bu bèk meuseura maleueng. Ajeut teungoh duek. Gohlom peugah haba. Bandum keu Darmawan lagèe sama baru lôn peugah haba meuseura bu gohlom baru geura jaroe siteungoh baju bu. Mubayeue tai kuplueng beuet karya. Peue fiteunah bak meuseura karya sama, wallahu a'lam. Karya sama mutang lôn. Cara nyan. Lôn karya sama ka mat donya lagot. Ka nyan. Dalam masa kira lôn, perintah meuseura lôn kujak, lôn kujungak bak MP GAM ni. Kan peugah bak karya sama di malam nyan, peugah bak droe di malam nyan, nyang meunoe-meunoe ka, pakon watèe lôn lam penjara maté aduen lôn ipoh icap MP GAM, pakon awai nyan. Pakon watèe lôn lam penjara budé barang segala macam, manok teumong granat kubloe keu Aceh Merdeka bak jaroe AM uroe nyoe, pakon ipeugah ata MP GAM, kon hana wai lôn dah. Nyan hana ék teumikir lôn. Berarti deungon peue mantong nyang peugah strategi nyan keu reuloh ureueng nyang hana jeuet peucaya, hana. Jadi nyang masalah peugah bala nyan MP GAM, Ma, lôn, nyang bak lôn ka lôn peutrang, kan? Ma bagi nyang laén hana peue. Ma masalah nyang dudoe lom. Na teuingat lôn tanyong keu lam keudè tom yam nyan. Dua deungon su nyoe. Na teuingat? Itu nyang ikot moh. Ha, ikot, ha, ikot, ikot, ingat, kan? Yunus droe na. Ya. Hai nyoe rumoh tom yam nyan, ina tadi. Nyan watèe nyan pakon, lantaran ka brat that isu. Hai, mungkin rot si Isra jih, sebab jih na juga gurèe jak lam kawan nyan. Keu meudroe lôn ka deh ka hei gurèe ngon sinoe, ka peugah ka sép tamong keunan. Hana meuntreuk inoe, hana hubungan ngon meuntreuk nyang bèk peugah. Inoe hubungan ngon droe na sagai. Nyan keuh beutôi. Si inoe hubungan ngon lôn, pakon. Watèe ureueng nyan geupeugah, na kheueh gurèe nyan ngon si inoe, geupeugah lôn. Ha. Ha? Ka kheueh watèe nyan geuhôi tinggai lôn keu droeneuh dua. Duek bak tom yam nyan. Lôn peugah nyan, amanah meudroe, hai gurèe, inoe, inoe ka sép, lôn keunan. Berarti ka habéh teudebu. Ya, ka. Dan seurah droe ka jeuet, ka lôn teurimong. Si inoe kuik kheun, ilôn han jeuet lôn surot, meunyoe ka surot gurèe, bah na lôn sinan, mah hana teudebu. Nyoe keuh inoe. Sehingga si inoe sampai trép keunan ubak ayue. Pada minit kata ya. Ha, aku ureueng kuah hana dia. Dengar tadi ka keunan. Dua dia kala. 60 minit. Di nyang keu'et, nyang tugaih lôn lôn peugah, nyang geuyue meudroe. Trép pertanyaan. Nyoe, nyoe, nyoe meubat. Di sehingga lôn ka lôn peugah bak droeneuh. Jadi, sabab pakon, watèe barokon, peue mantong, neujak laju. Ha, berarti lôn kontrol. Ha. Mak ék uroe nyan, peugah gurèe nyoe ka sép. Cuma peue keuneuk nyan na neupeubuet keu droeneuh lom, na nyan nyan di lôn. Wallahu a'lam. Salam. Ha. Nyang peugah, peugah lôn. Ék uroe nyan ka geupeugah gurèe piep, gurèe keunan. Nyan meunan salah na lôn deungoe lom. Lôn nyang keu hukuman. Hai bak geupeugah hai gurèe nyoe nyang lheueh teuntang nyan. Nyang beutôi hai awaknyan, awaknyan na masalah nyan. Sehingga droeneuh neukheun, hai, hai, ilôn ata nyoe mandum ka lôn teurimong, tapi meunyoe ngon nyoe ilôn ka leupah lôn lantaran keuluwarga. Nyan droeneuh keu nyan lom. Nyan, jadi nyoe keuh, ata nyoe peue keuh lé. Peuhuman na geupeudroe udeh lagèe nyan, sabab nyoe mandum tanyoe bak droeneuh su nyan meudeubuet ka, nanti geupeurintah yue hôi yue naseuhat. Meuhan lagèe nyan, ya. Nyoe keuh sebelah ureueng nyan. Nyang keu meuntreuk lé geujok ureueng batèe untuk keudroe nyang peujeuet, geupeugah di Pidie saboh, geupeugah di Peureulak saboh. Ye ureueng hana peucaya keu ureueng. Sehingga meu-intelijen ngon intelijen meumeukab jih. Meusistem, polis Malaya kan ada nyang lé tapeugah FBI di Amerika. Ya? Nyoe lagèe haba nyan di. Kamu cawa-cawa maté tacék, mandum-mandum main pegang, mandum-mandum main cuma meutroe. Ya? Mandum-mandum hana dah ambil. Engkan dia melindung dulu, maka kalah oleh Abu Daud. Ya? Kiban nyan. Hom. Ka. Ma, ka nyan ka neuteupat lé ka. Ha. Jadi, di gak cukup. Nyang keu peukara nyoe, di Malaysia, lôn peugah bak droeneuh, bèk lé na lôn deungoe keurubah ureueng deungon kareuna fiteunah. Poh ureueng jeuet, meulông jeuet teupoh, ateueh keuputusan lagèe nyoe mahkamah. Bèk ngom-ngom, ngom ngon Boyan hinan, ngom-ngom ngon Kirasaman lé ka maté ureueng. Nyan payah tanggong jaweueb. Nyan meunyoe keuadaan Malaya, lam dua buleuen nyoe. Nyan na deungoe ku kata hai. Jilon sesat di Malaya, idéh lam Malaya lagèe lam Mesir. Darah ureueng ka lheueh meurô.